cɛ bi cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, ruac banɛ liŋ a riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, ca lat rɔ tëëkɛ ɣɔk ti cop kɛ 14 ti ca mac kiɛ ti ca kual. Jɛn danɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tuɔɔk ɛ riɛk ɛmɛ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, kɔn nhɔk kɔn ɔ dee lɛri dee kɛn wä guänh tin kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛ danɛ kual kɛ ɣɔk thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛn diɛn kiɛ ŋum ci rɔɔdɛ la̱t ɛ jɛn danɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn danɛ wä Bor, jɛn tekɛ thur nɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ca nɛy rɔ näk kä kuac kɛ gua̱a̱th ɛn ci nɛy ti cop kɛ 30 wä thi̱n, ca lat nɛy 30 kiɛ nɛy 60 wä kɛ 30, duŋni ɣöö nɛy 30 kɛ kɛn kɔn ca lat, nɛy ti 30 kuac kɛ gua̱a̱th ɛn cikɛ wä thi̱n, kä nɛy tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ nɛy tin te kɔr ɣɔ̱k, kɛ ruac jɛ danɛ ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ca ɣɔk ti cop kɛ 14, ɣɔk ti 14, ca lat ɣöö ca kɛ naŋ, kiɛ ca kɛ kual, kiɛ ca kɛ mac. Ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ rɛy wec kä Jɔŋley kɛ ruacɛ danɛ ca liŋ kɛ jɛ, banɛ jɛ kulɛ wä jek gua̱thɛ danɛ ɛn ca lat ɣöö cɛ dia̱ Jɔŋley. Ca lat ɣöö nɛmɛ tuɔɔk kɛ Bor, kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä Bor, kä ca nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca lat ɛnɔ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin ca yiëë kɛn ca bath kiɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin ca näk. Rɛy gua̱th ɛn tuɔɔk ko̱r thi̱n, gua̱th ɛn wa ɣɔk ti cop kɛ 14, wa kɛ naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö 14 kɛ ɣɔk tin kɔn ca naŋ, ɛ nɛy tin kɔn cikɛ naŋ. Kɛ ruacɛ danɛ ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn ɣɔk naŋ kɛ nikɛ, naŋ kɛ nikɛ ko̱kä kiɛ wa kɔak nikɛ. Ca ŋäc ɛn ɣöö mi kɛ Murleni kiɛ kɛ ŋa̱ni, lät ɛmɔ ca jɛ ŋäc. Ci naath ruac bä kɛ ni ti kɔn la kua̱r, ci kɛ kua̱r lɛri, ram mi cɔal kɛ Nyadak Elizabeth, mɛn mɔ kuäär lɛri rɛy Jɔŋley, ca thiec, cɛ lat ɣöö thilɛ mi cɛ liŋ kɛ kui̱ ɣɔk ti ca kual kiɛ ti ca mac rɛy wec kä Jɔŋley. Cɛ lat ɣöö ɛ riɛk in ci tuɔɔk mɛn ca liŋ, cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley, nanɛ kɛ Jɔŋley. Cɛ lat ben ɣöö riɛk ɛmɔ tuɔɔk kä Pibor, kiɛ Wec Jäpɛ kiɛ Murleni. Kä gua̱thdan tuɔɔk thi̱n ɣöö lar jɛ i̱ Wec Jäpɛ kiɛ Murleni, cɛ lat ɣöö ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk ni kä Central Equatoria, cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley. Jɛn gua̱thdan wä riɛk ɛmɔ wëë tuɔɔk thi̱n. Ram mi lar ɛmɔ i̱ Jɔŋley, i̱ jɛn ci riɛk ɛmɔ tuɔɔk thi̱n ɔ, cɛ lat ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ruacɛ kɛ ji̱ Equatoria kiɛ Central Equatoria, ko jɛn gua̱th in tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Thilɛ Nuääri te thi̱n kä thilɛ nɛy kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ te thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛɛrdan ca lat ɣöö ca ɣɔk ti cop kɛ 14, ca kɛ naŋ kiɛ ca kɛ mac, kɛ nɛy tin kɔn tin la ɣɔk kɛ kɔk. Ca lat inɔnɔ. Kɛ gɔ̱rä ca gɔ̱rä kä media, nɛy tin kɔn ciɛ gɔ̱r kiɛ nɛy tin kɔn te gua̱th mi ci kɛn lat ɣöö ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔk kä Jɔŋley, kä ci kɛn lat ɣöö dee raar nɛy ti kɔn in thieek kɛ wec in wi̱ni. Duŋni ɣöö ca jɛ lat ɣöö nɛmɛ ci thuɔ̱k kiɛ ci jɛn gua̱a̱dɛ. Ca ɣɔk ti 14 ca kɛ naŋ kä ca ɣɔk ti cop kɛ, kä ca nɛy ti cop kɛ rɛw ca kɛ näk kɛ nɛy diɔ̱k ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ nɛy jɛ naŋ diɔ̱k ti kuac kɛ gua̱thdan cikɛ wä thi̱n. Nɛmɛ jɛ lɛrdan ɛn dee yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ in channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.